Keima hi, kamin lopa hi Pu Seikhojam ahin, Seikhojam Jamkhothin sat kahi. Assam a Mikil Hill, Saibol khua, 1943 April tarik 27 a ana peng kahi. Insung mi, kaji kachate hi, ka inneipi Hephal ahin, kachapa Thangminlen ahin, kamounu Hatsi, kachapa masa Thangboi inneipi hi tuni chan geiyin kaumkhom uvin, chanu khat aneiyin ama jong Phalneichin, tu ningkum chun 12, sangtah in 484 PC chan ahin mun, ama khu MBBS kisimsah le tu, kana ti le tu hin boina jeng, boina jeng imacha kahi thei tapouvin. Hijongle chate ho lah hin, abana alenpen Lhingkhovah hin, Dimapur phaipi janga ajineiyin, ama jong khun chanu ni le chapa khat bou aneiyin, chule anina nu chu ahile, tuhin Saparmeina Hechong, Nemkhochong katiuvin, Saparmeina khun achengin chapa ni le chanu ni aneiyin, abana nu chu Nemkhonga ahin, ama jong khun chapa ni le chanu ni mama aneiyin, chule ningkum chun abana nu Ningneilhai, ama hi BA a chun top one gold medalist ana hin mun, kakipah behseh jeng, MA jong chun rank 2 na hin mun, tuhin doctorate abolin achaimo khe jin, ji jong anei tan, chanu khat aneiyin, ama hi Somphunga isopi ho, Doungel ho khat toh akichengin, tu jong hin Dimapur a um nalaiyin research bol hi achai theilou lai jeh in, network kitup lou jeh in. Chule aneopen nu hi Kimneilhing katiuvin, ama jong hi BA DM College a achai jouvin, Delhi a LLB agabolin ahin chaiyin, tua hi Manipur University a Master of Law bolin, last semester achaina tu June, July a achai ding chan ahung boi le, Manipur sung hung boi le, ama jong tahi, ina tu hin kaumkhom uvin, chule kamounu Vahneilhing ahin, ama jong hin chapa khat aneitan, kei min lo ahin, apin Satjakai, Samuel Satjakai asen, tuhin lha 7 na ahi pen, damsel in, tuhin Kangpokpi a hin kacheng un, KBC Central Church a hin member kala kaum uvin ahi. Assam a kona chu 46 a kahung kichai uvin, Tujang a khun kahung cheng un, Tujang a konin tua Molvom, Gungal a Molvom a khun kum ni kahung cheng kit uvin. Tuin 1950 kum chun Bolsang khu kahin sat pan uvin, hichea khu kahung cheng uvin. Hia kahung chen uva kona chu Pathen hou jong chu hilai a khu 1956 a chu Pathen kahin hou pan ahin. 1964 chun matric ka pass jou tapon, ka fail tan. 1965 min ji kahin nei jin, cha pasal ni le numei thum kana nei jin. Hinla ama jong chu 1979 March tarik 10 in anao nei chungchang a hinkho ana bei tan ahi. Ka chapa alen pen chu Bible ahin simin, Master of Ministry, Bangalore a ahin chai in, ahin ama hi KBC a kona appointment ahin bol u, appointment letter KBC office a ahin kila ahung le, Kangpokpi a kagi Assam langa dinga, Assam lang po dinga KBC in asol chu, Kangpokpi a agi jan in, jingkah thou tapon, a imu pai pai tan hijongle, alung chu gamsung mite convention in eikhohsahpeh dungjuiyin, gari ijakai eisempeh uvin along kapouvin, ajolpa, Thangboi Chongloi, Pastor Thangboi Chongloi in Assam langa, a inneipi umna lai hijeh chun kholanga, vuilemna chu eineipeh uvin, hiti hin keiho hilanga hin tin kaum den uvin, tuni chan gei hin Kangpokpi a kaum nalai uve. Kei hi kaneo laiya Pathen houlou, non-Christian insunga peng kana hi jeh chun, thempu hon, chapang solbai tin, ipi ham mi thoija abang le vadung langa eipui uvin, vadunga thempu pan damlou ho athoi, chule abang le in a sambuh laiya, mi athoi jin, asa ho jong chu mi a in neiten ne ngai hi uve. Ha ne tang ati jin. Kei chun thempu ho mi thoi chu kangai le, 51, 52, 53 ati ham kati jin. Aphei, 51, 50 le ti, kija behseh lou khat asei chu, katahsan thei hih be jengin, ahile la, amahon asei khat u chu, chuti mana chu dam vang hilou ding ham katin, jechan ding hi asei jiuvin, maljin toh nakihou thei lou ding ahi, ahilou le vadung nagalkai lou ding ahi, ati, hiche ho anit jeh uva chu, ana damlou ho jong chu dam ji hidam ti jong katahsan in ahi. Ahinla amaho mi thoi mong mong man chu katahsan pon, jechan jeh a jong chu dam hi diu ham kati in ahi. Chule, kadammo teng le, kei chu chapa chang khat kahi jeh chun kasa-o chu, katuhkhuh langa dimset jin, sikul kahung kai jongle kaloi hon kasa-o chun eiman jiuvin, Pathen houkal chu kangah lel lheh jengin, phat chomkhat chun, tia chat theilouva dammo a kaum jeh chun Pathen hou ding katha nomin. Ti chun nungah gollhang lamkai ho hin in chon, a in chon uvin, la jong asauvin, Pathen thu aseiuvin ahile kei chu, eitaopeh uva kon chun, kidam tei inte ti jong katahsan in, Pathen lungset in, hiti chun kahung lam jong kahin jot thei in, kahung dam mong mong in, hichea kona chu Pathen hou ding kati le, kapan aja nom pon, nang chapa chang khat nahin, nang i upa nanan Pathen nahou le, ibon uva ihou diu ahi, atin ajada in, ahinla, 56 kum February 26 chun, kapan teitei ding ahi, Pathen kahou ding ahitai kati le, hiche ni chun kapa jong Pathen a ahung lut tan ahi. Pre-ordination chu 1983 chun pre-ordination kana changin. Ahinla khol, hilang ai kum hijat chu ti chun, ordination bol louvin, eina koiuvin. Hilang 2000 a chu ordain bol teitei ding anti phat chu 2000 kum a chu, Moreh Assembly a hi ordain hin bol uva. Ordain kachan jouva hi pension kahung pai kit tan, pension jouva hin, Tujang Vaichung a eisol uvin, Tujang Vaichung houbung a chun kum 4 kaga pon, chuin, phai langa, Zomi Vela Baptist Church a chun kum 6 kahung pangin, chun Assam a, eisol kit uvin, kachapa asolnau mun a chun ama ahi theilou phat in, ama athi phat in, ama asolnauva chun kum 1 Assam langa kaga che kit in, hichan gei bou chu katoh ahi. Tena kahin tohna sunga hin Assam langa katoh lai chu hah kasa dehsetna chu, ajeh chu kho khat le kho khat jong chu nikhat lam deh deh a gamla ahin, thinglhang kal ding gam lampi jong asuh asa um theilou, gamla a kiche. Khatvei deh deh chu, sai nung ana thah chu kache kit le ahumpi nunga ngin ana jui kit in, ahile, jichat tah a kache le mi husa kajan, mi husa kaja chu vadung khat ni kaga palpa ding um, hichun mi kel hon nga ana mat dan u, a eu la la, oi, mi Husa kijah phat chun kipah tah a ka gal kai doh le. Mi kil ho chun mi akeu chai sena na um jing un. Na ja toh lou pira hel nga na hung ham che. A lampi lai hi ja chu ka che ahin. Kei jong amaho la ka ve ngam ta hih in, ka chutna ding seh seh chu ka kivet in, vadung chu ka gal ka che pai pai thei jong chu, ngam ka chutna la hahsa ka sah loi khat ahin. Ani na in, ka genthei na hi, khulanga tua banga hi tolop jong asuh asa um lou, ahin. Kei chu Sejang a konin, Sejang houbung hon chang eipeh u pi chu ka in neipi toh, namtai a ka po lhon a nikhat lam dih chu. Hiche chu ka pu a, Gambih Center khu dinga chu ka ne a, gamsung na ka toh chu ka gel a kei le, ngol jong a ngol ho kei chun Pathen natoh a genthei thu chu Pathen natoh ham kana ti leu dan in kana gel in, ahinla, ka kipana jeh chun, Pathen natohna ka lah jeh chun, khoh ka sa deh poi, hijeh chun Pathen natoh i lungthim a, ipi ham, Pathen lam i gel a ahile, kipah jeng, kilungmong jeng khat hin a um in. Hijeh chun, nop ka sahna jong atam in, hahsa ka sahna jong, a um tho nan. Phat khat in Naga ho toh hung boi phat uvin, ka hung le assembly a hung jong, hiti chun, Mao a hin missionary letpu hi Nepal a toh lai hin, phai a ticket ka kah lhon a ka hung lhon a, Mao ka hung gei u hin, Mao a bus a hung kingah le, 31, 32 kum mo, an tiu le ka, kei um dan chu, CID report chu um dan a dim. Ale ahi, keini pastor, missionary, Nepal missionary kahi, hon e ati le letpu, hicha a kam tam to pha ka sa le. Kei chu Nepali ho to i kilo sa thim dan hin. Ya chu kei chu in ho la la, Ramroi Sokal ka het lu hin Nepali pau. Ama jeng chu Nepali pau a jong ho le ama hin. Asei le ata bia chu interview bol dan chu Nepal gam a natong Nepali pau het nam a jou jou asei am ti dan jong chu ti dan hin. Ti chun ho natong kahi jeh lhon chun ei lha uvin. Ya chu ka che pai pai kei Assam a ka Gambih a ka tong le ama Nepal lang a che pai pai ti chu, kidang tah a Pathen in ei hoidamna khat, thina ding dinmun a kon ahi jeh chun lamkai hon, ei, tukal assembly a hung da tan, ei ti uvin. Kum ni, assembly a ka hung da le, phat khat a, a kit hin, kum ni jou hin, evangelist, Semang ahin sol uvin. Hiti chun lenna a hung peh in Silchar a konin flight a hung in, keiho Gambih 18 chu ahung vil in Gambih ka chon lhon in akicha jeh assembly ding chun Dimapur a konin train a ka che lhon in, lam ding Silchar a konin flight in Imphal ka lhung lhon in assembly ka jaovin. Hiti chun, assembly ka jao patna kit ahin. Hijongle, hiche kum ni sung chun report jong na pe poi, imacha um poi tin, lo jong ei pe tapouvin kei jong, KBC keuna ka toh kei ka Pathen a ka kitoh e ka tin, lunglhai sel a ka um. Ahivangin, mihem hina chun, ka gel ji teng le, ngol hoi lang ngen jong ache ni jongle, KBC natong kihilou Pathen natong nga ka kigel in, nop ka sahna tah khat in ka lai, ka natoh sunga hahsa ka sah khat hi jong chu ahin, ani na ahin, kei chu 43 a peng chu iti eina koipeh u tam office a ho chun, 43 chu zero a na koi u le, 1940 a peng dan chun eina koi tauvin, hia chu matah a, kum thum masanga hi ka pension ahitan. Hijongle, Pathen in eimangcha in ka pension jou kal in kum 11 pastor na ka tong nalai in Pathen ka thangvah e, ka kipah e. Pathen na ka natoh nalai a, pha ka sah pen hi, kitah tah a Pathen natoh hi ahin, hijeh a chu, khangthah hihen, alen aleu le Pathen hin, eiho hi, man kipea kichohdoh tahsa neo, nangho hi nangho a tum nahi pouve ti hi ken hiche laitah hi ka mangcha jin, Kei gambih kapoh lai jong chun jan khat ka in a kagel le ajing le, hita chu gam kachot jing ji a, kihom tho tah hi, na kana, katong in hijeh hin, Pathen na hi ihatoh lai chan in, ei jong akikipah in, ilhagao lam a jong, iti sei ding ham, halna le kipana kinei e, ti hi, tua natong nalai ho a dingin jong kasei nom in, chule, anina hin, mihem akina lai jeh hin, mi eisei se lou, eipah ta lou, ajat jat chu um jing hi a chu, akhoh pen tah vang hi ngaidam. Itoh khompi hen la koi hijongle, ei chu ngaipi sei a, aphalou um jongle, ngaidam hat pa vang hi, Pathen natohna dinga aphachom, eia dinga jong ilhahdahna louna dinga phapen tah chu, taona le ngaidam hat hi aphachom pen in kahen ahi. Kipah e.